الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان وما كنا لنجتمع لولا أن جمعنا الله الرحمن. والصلاة والسلام على سيد ولد عدنان سيدنا ومولانا محمد الخير الأنام وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى آخر الزمان. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله عليك يا منبع العلوم، صلى الله عليك يا منبع العلوم، صلى الله عليك يا منبع العلوم. اللهم ارزقنا فهم الغبي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد العابدين ودهر الداهرين. والحمد لله رب العالمين. Hadirin wal hadirat jemaah salat subuh yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hamdan wa syukran lillah. Puji dan syukur tak henti-hentinya kita haturkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpahan taufik, hidayah, inayah pertolongannya pada saat ini di tempat di hari dan di bulan yang mulia ini kembali kita dapat bersama-sama berhadir, berkumpul sekaligus juga bersilaturahim dalam rangka tadinya sudah kita melaksanakan kewajiban kita yaitu sembahyang subuh yang kita laksanakan dengan berjamaah, kemudian kita teruskan dengan takmir Ramadan atau memeriahkan, mengagungkan, membesarkan, menghormati dengan bulan suci Ramadan ini, yaitu kita adakan pengajian kuliah subuh Ramadan di tahun ini kembali. Mudah-mudahan dengan apa-apa yang kita laksanakan di sini dan juga khususnya di bulan Ramadan ini kebaikannya itu dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala bekal kita untuk di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Dan dengan mudah-mudahan dengan adanya kita melaksanakan pengajian kuliah subuh Ramadan ini kembali kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang-orang yang memuliakan, menghormati, mengagungkan, membesarkan dengan bulan suci Ramadan. Karena mana Allah Subhanahu wa taala pun juga akan memuliakan, menghormati, membesarkan dengan orang-orang yang memuliakan dengan bulan suci Ramadan ini. Salawat dan salam juga tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau, kerabat beliau, dan kepada orang-orang yang mengikuti jejak langkah mereka dari dahulu sekarang ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kembali dalam kesempatan ini ulun pribadi mengucapkan ribuan terima kasih kepada sampeyan sabarataan, wabil khusus kepada panitia penyelenggara pengajian kuliah suci Ramadan di tahun ini yang telah memberikan waktu, kepercayaan, kesempatan kepada diri pribadi ulun kembali untuk mengisikan pengajian kuliah subuh Ramadan di negara kita ini di pagi hari yang ke-7 yang ke-7 di tahun ini. Nah, kemudian di samping itu pula ulun juga pribadi mengucapkan ribuan ampun dan maaf jikalau sekiranya nantinya dalam penyampaian ulun ini nanti terdapat hal-hal yang kurang berkenan di hati sampeyan sabarataan. Sudilah kiranya sampeyan membukakan pintu maaf yang selebar-lebarnya. Maklum atau telah diketahui bersama bahwa pada hari ini tadinya berada di hari yang ke-7, ada kemungkinan bahkan bisa dipastikan sampeyan yang hadir di sini telah 6 kali menyimak, memperdengari pengajian kuliah subuh Ramadan di tahun ini. Belum lagi di lain Kamarian, ya ada Kamarian di TV, di YouTube, kurang ceramah. Nah jadi ala kulli hal dimaklumi kemungkinan hari ini nang bacang dibacakan ini kurang lebih aja lawan kisah orang nang semalam atau nang semalamnya atau nang hari pertamanya. Ada bapak lawak.
juga ada apa nama itu dipakai ayatnya. Jadi dimaklumkan jadi kasarapian aja hendak mendengarakan hendak ada hendak bagi jim maraha hendak guring maraha juga apa menghakon ada tasinggung ada nya bahari julun ada tuan guru tasinggung jamaahnya bina baik jim beritaan tuan gurunya kepala membaca kayak ini dikaju di sini guringan aja lah sampai sini tasinggung kada guru ay jurang kami begijim narai begijim tuang jadi usang kaguring sahuti orang pulang kada guru ay mandangan di talinga kada di mata kada jurang apa begijim tuh mandangan di talinga kada di mata nah jadi mohon maaf jika kisahnya ini riwayatnya ini sama aja lawan tuan guru kita nang sudah itu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi hari ini berada di hari ke-7 nang orang nang memulai awal puasa Ahad. Lamun orang memulai awal puasa Sabtu hari ini 8-nya. Jujur benar ini juga Sabtu. Karena bagaimana? Karena sebahagian ulama-ulama itu mereka berijtihad berfatwa dengan ilmu mereka sendiri dengan ilmu falakiyah hisab mereka sendiri. Ada kita nang ada alim dipaksa 4 orang. Pak saya mahadang pengumuman pemerintah kurang alim nang ahli dalam bidang ilmu astronomi falakiyah ini mereka menghitung saurang lalu mereka ada mempunyai keyakinan saurang ijtihad saurang lalu mereka puasa terkadang berdahulu pada orang hari rayanya pun juga terkadang berdahulu pada orang karena memakai ilmu yang mereka miliki. Ada 4 pemerintah kita nang ada berilmu nih aja nang 4 pemerintah. Nah lalu kemudian ujar mereka masalah ibadah ini kada perlu 4 pemerintah. Karena bagaimana? Karena pemerintah itu kada orang alim juga mereka. Ya ada. Tapi namun masalah kenegaraan itu wajib taat lawan pemerintah. Tapi namun masalah keagamaan ulama itu mempunyai ilmu mereka. Mempunyai ilmu dan mereka menggunakan ilmu mereka. Maka untuk pemerintah ujian mereka ada bapak, yang penting benar pada urusan ilmu agama. Ada kita ada kawahan, ada 4 menteri agama atau 4 pemerintah, kita akan bisa. Yang bisa lah. Ahli hisab dia nih ahli hisab rokok. Menghitung itu dia nyakatnya juga ada bisa ya kan. Nah, jadi baik 4 pemerintah orang nang hari Sabtu itu benar mereka berdasarkan ilmu mereka lawan tahun ini pemerintah itu menaikkan bulan itu sederajat rajan 2 derajat saja tahun ini dinaikkan menjadi 3 sederajat naiknya. Mau ulang kali itu ulang. Jadi dia ulama-ulama anak ahli itu tahu lagi punya Sabtu apa puasa aja sih dia. Tahu aja ada. Nah nang 3 derajat ini 4 negara yang ada. 1 Malaysia itu 3 derajat, 2 Indonesia, 3 apa lagi? Brunei, 4 Singapura. Nah nang 4 negara ini mulai tahun ini 3 derajat hanya maka puasa. Kalau dilihat maka puasa ya ada orang ahli hisab tuh ada beliliatan pokoknya bila cukup puasa nah ini namanya ya ada beliliatan bila cukup puasa ini ilmu orang bahari biar orang bahari itu di kampung kami itu banyak ahli hisab orang Tuhan pokoknya sini nggak ada 4 pemerintah di sini pokoknya di sini bila hitunganku bilanganku nih iya dah cuma sini aku ada beberapa biniku kan di sini nggak ada beberapa biniku di sini 4 orang banyak aku di sini puasa dan terkadang aku di sini berdahulu hari raya karena bagaimana bilang itu manggo seorang di sini jujur begini keyakinan dan berdasarkan ilmu intinya apa nang hari Sabtu puasa atau nang hari Ahad puasa intinya puasanya genap sebulan benar lamun Sabtu kan genap sebulan kan jadi apa ya ada Ahad mama juga kan sebulan kan jadi apa jadi intinya nang genap sebulan berapa hari bulan Hijriah 29 atau 31 kan tidak yang ada jadi 29 atau 30 jadi bang nah hari Sabtu hari apa hari rayanya nang hari Sabtu 1 Syawal jalan nang hari Ahad bang sama pada 1 Syawal juga ada istilah apa 29 ke 30 kan 29 ke 30 kan intinya sama pada 1 Syawal ada bakal kerasa lagi tak ya ada nah jadi kada jadi masalah ya Pak. Nah kemudian
ambihan dia kayak raja dalam apa? Lo aja biar tak ini sama para jam kan ya. Emang assalamualaikum lagi gitu. Para raja aja lah. Waktu isyraq kurang lebih setengah 7 lah. Atau jam bersalaman kurang lebih bersalaman ya Pak. Baik deh. Nah kemudian hijab ada 10 jam biar nih nah. Namun lagi copot jam ini aja lah. Jam mulai ini 10 menit lagi jam 6. Biar ini lah jam 6 dan jujur aja lagi nah. Jujur aja lah. Sama masjid ambil kaum dulu ya. Nah itu. Jadi puasa. Ujar Rasulullah, tuba liman adraka Ramadana wa amila bihi. Tuba beruntung benar liman adraka Ramadana bagi orang yang berjumpa yang menemui dengan bulan Ramadan wa amila bihi dan beramal di bulan Ramadan nih. Nabi mendahkan untung orang yang berjumpa bertemuan dengan bulan Ramadan. Kenapa gerang? Karena bulan Ramadan ini maklum diketahui bersama adalah bulan yang sangat istimewa, sayyidus syuhur, pimpinan bulan dalam setahun. Dan juga bulan Ramadan ini diantara keistimewaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan waktu-waktunya itu sepaling afdal, sepaling hebat waktu dalam setahun. Dalam setahun bilangan hari siang kurang lebih 360 hari siang. Sepaling afdal hari siang dalam setahun ialah siang-siang Ramadan. Dalam setahun ada 360 malam kurang lebih. Sepaling afdal malam ialah malam-malam bulan Ramadan ini. Dalam sehari semalam waktu Indonesia kurang lebih 24 jam. Ada detik, ada menit, ada per jam. Sepaling afdal detik, menit per jam ialah detik, menit per jam bulan Ramadan ini. Jadi intinya sabulanan Ramadan ini siang, malam, detik, menit, jam itu yang paling afdal waktu dalam setahun. Itu nang jam Nabi untung orang yang berjumpa dengan bulan Ramadan ini. Di samping itu juga wa amila bihi, orang yang beramal juga dalam bulan Ramadan ini untung. Kenapa? Maklum diketahui bersama bahwa amal yang sunnah dikerjakan di bulan Ramadan ini sama dengan amal yang wajib nang kada di bulan Ramadan. Amal yang wajib dikerjakan sama dengan 70 kali nang kada di bulan Ramadan. Seandainya kita di bulan Ramadan ini membaca subhanallah sekali, pahalanya lebih besar daripada orang yang membaca subhanallah 1000 kali nang kada di bulan Ramadan. Sekali dia baca subhanallah, pahalanya lebih besar daripada 1000 kali membaca subhanallah nang kada di luar Ramadan. Itulah nang Nabi untung orang yang berjumpa Ramadan ini untung wa amila bihi, dan orang yang mau beramal. Kenapa? Amal ibadah dilipat gandakan Allah. Makanya orang-orang alim, orang-orang salafus saleh apabila di akhir Ramadan mereka menangis karena berpisah dengan Ramadan. Paling lawan kita nih bila di akhir Ramadan liwar sukanya. Kenapa jadi liwar sukanya? Terkadang kita diucap-ucap bebas sampai kita, lapas sampai kita, gitu kan? Bila akhir Ramadan, bila barang hari raya. Kenapa kira? Karena kita mulai awalnya juga saitong lawan hari Ramadan. Hari ini berapa aja? 7 hari aja. Ya kan? Berapa hari lagi hanya hari raya? Hari raya nanti digendang tuh kita. Ya kan? Seakan-akan terkadang di antara kita ini datangnya Ramadan ini jadi beban lawan kita. Terkadang enggak? Kan ini aja puasa. Kakaknya dia puasa ini aja sebulan tuh 2 hari aja. Karena bulan kayaknya 2 hari pulang aja. Atau dia puasa ini aja satu harianan aja, tang hari boleh minum makan sapi piring. Karena menyambung pulang aja menjual puasa. Kakaknya tuh puasa tuh cakanya kada. Cakanya tak pinanya tak lawan kita ini ada orang kayak itu bulan Ramadan ini cakanya tidak. Jadi seakan-akan orang yang selalu menghitung hari nang puasa ini pina lapah, pina barat, seakan-akan Ramadan ini beban benar datang lawannya. Kita orang yang beriman jangan Ramadan ini jangan beban lawan kita, Karena bagaimana? Karena untung orang yang berjumpa Ramadan ini. Makanya tadi orang salafus saleh di akhir Ramadan itu mereka menangis
berpisah dengan Ramadan, ditinggalkan Ramadan karena apa? Karena tidak ada jaminan lagi tahun kaina pacang berumur pacang batamuan lawan Ramadan. Satu. Yang kedua, tidak jaminan lagi apabila keluar daripada bulan Ramadan amal ibadah higana pahalanya tidak lagi jaminan. Ya kan? Nang ketiga kadida lagi jaminan dosa-dosa ni pacang diampuni Allah. Kadida lagi jaminan doa-doa ni pacang dikabulkan Allah. Tapi lamun kalau bulan Ramadan asal mau minta ampun aja diampuni Allah. Ya kan? Asal mau berdoa aja dikabulkan Allah. Itu sayangnya tuh orang-orang alim dan salafus saleh. Ada kita ni kada menggenang amal. Kita ni kada menggenang amal. Yang ada seandainya kita menggenang amal, nyata dah juga bulan puasa ini cakap ibarat hendak dok tahunan hendak bulan puasa aja cakap ibarat menggenang amal tak ganalnya pahalanya oleh karena kita ini kadang menggenang amal boleh beramal lalu bulan puasa ini bilang hendak cepat benar habis cepat benar ampe hendak benar dah hari raya. Kenapa? Kita boleh beramal kamu orang cangkal beramal itu tampulu ganal jurang pahalanya beramal. Nah kemudian lagi ujar Nabi ada orang nang juga berjumpa Ramadan ini di dalam hadis itu ada khilaf riwayatnya ragima anfurajulin rugi benar yang ada rugi benar lalai benar seorang laki-laki ada raka Ramadan berjumpa juga dengan bulan Ramadan watamma Ramadan sempurna dia hidup di bulan Ramadan falam yughfar lahu habis Ramadan dosa-dosanya kada diampuni naudzubillah. Orang yang pertama tadi berumur di bulan Ramadan dia mau beramal dosa-dosanya diampuni. Orang yang kedua ini rugi berumur juga di bulan Ramadan hidup juga di bulan Ramadan umpat juga sampai hari raya hidup tapi kenapa dosa-dosanya kada diampuni. Kenapa? Ada kemungkinan dia tidak beramal dan dia tidak minta ampun. Mun kurang tau hakun haja tobat hakun haja minta ampun di bulan Ramadan ini diampuni dan diterima tobatnya karena Ramadan ujar Nabi awaluhu rahmatun awalnya rahmat wa awsatuhu maghfiratun pertengahannya keampunan dari Allah wa akhiruhu itqun minan nar akhirnya Ramadan kebebasan daripada api neraka. Nah kita ini ujar ulama rahmat itu di awalnya dari tanggal 1 Ramadan sampai 10 Ramadan itu adalah rahmat. Kita ini hari ke-7 masih berada di awal, masih berada di lingkaran rahmat Allah Subhanahu wa taala, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kasih sayang Allah Subhanahu wa taala ini Allah taala berikan ke seluruh makhluk di awal bulan Ramadan ini. Makanya maaf bila awal bulan Ramadan ini langgar masjid basic tiba ya kan langgar masjid basic. Kenapa jadi basic? Karena rahmat kasih sayang Allah taala curahkan sebesar-besarnya kepada makhluk ini. Nang cangkal lawan nang kada cangkal kalanggar ke masjid bila awal nang cangkal lawan nang kada cangkal puasa awal tangahan lawan akhir kayaknya itu nang kada cangkal jurang besok puasa awal nih barang dia puasa ya ada rahmat dari Allah taala bagi kepada orang yang kada cangkal pun di awal ini dapat rahmat untuk dibukakan hatinya beramal. Di awal ini langgar masjid hibah pasar kosong bila di awal ini pasar kosong belum ada percaya ke pasar hari ini guringan aja kami yang berjualan di pasar dah kami yang berjual kain segalanya lihat aja lah. Nah kita kainnya tak balik kainnya bila hendak hari raya pasarnya hibah langgar masjid nak kosong itu tak balik kina coba aja kita bila imbah batangah ina lagi imbah 20 ke bawah itu pasar jajar aja kita masjid langgar bermula ada bermaju sapnya bermaju apa nah asalnya 3 jadi 2 aja lagi bermaju orangnya bukannya bermaju berhibak pang orangnya ada ya ada bermaju apa nang asal turunan kembali kada cuma alhamdulillah langgar kita di sini langgar piang di sini alhamdulillah orangnya kadida kulirnya pinanya ya ada maghrib isya asal zuhur ya ada berisi terus alhamdulillah artinya apa ya makmur ulun haja nang bila dilihat pian nang harus bangsol sini ya ada dulu mengaku sabrang saja kenapa jadi kada bangsol kenapa nah
di rumah aja, karena aja di rumah aja ada aja jamaah imam ya ada jamaah juga bang sholat juga memang berdosa tuh kan tidak imam tidak imam nah itu kan nang alim berdosa minta tadi nama imamnya banyak tanam bisa ada minta jadi kan bapak boleh maksa ya bapak ya ada jadi rumah haji hakim lamunnya kapal jemaah haji imam tarawih kena digilirakan ayo haji kena insyaallah ada itu ada itu cuma sangguplah setengah jam mbah lukut tadi terlukut beneran nah kayak itu kayaknya bila imam itu cepat baca Fatihah makmum ini diperbolehkan kayaknya bagi imam jadi jadi imam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin baca lagi juga makmum Fatihah boleh aja bagi imam lamun diam imamnya cepat mahadang amin hanya baca Fatihah kabulirit kada salat imbah apalagi ayatnya wah ini qul huwallahu ahad Allahu samad ujungnya separuh aja dia baca Fatihah rokok dah kayak nak ditaros jenang Tuhan masakitin Tuhan aku kada lagi umpatinya tuh Jurang kenapa tadi jerukuk aku di sini ya kada nah sembahyang sunat ini bagi kita nang ujur kah nang kada ujur kah boleh aja salah jur berduduk boleh aja salah jur berduduk lamun sembahyang wajib tu berdiri holo injen mana sanggup hanya berduduk tapi lamun sembahyang sunat boleh salah jur berduduk aja lagi jadi kayak apa aja imam capatnya kalah imam kawan mengiringi kenapa di sini aku jalan Tuhan berduduk hasar kali ada apa lagi baca Fatihah bayinya jadi kan tidak istilah nang tadi atau nang kayak gelupok tuh kan tidak cuma biar di sini tarawihnya orang lihat orang dengarkan bubuhan imamnya nih santai dan nyaman ya ada santai dan nyaman ya ada santai dan ada nyaman benar ada ini santai nyaman jadi orang tua lawan ke anak sama aja jerulan kayak papi tarawih di anabil di betul nyaman deh piang tuh di tempat tarawih lampian bilang tadi jungkalak orang dia itu rahmat tuh nyaman ya ada santai aja ya ada itu ya nyaman jemaah imam jemaah nyaman ya ada nyaman ya berjeler ya nah jadi ya istilah tarawih itu ya santai dan nyaman intinya apa asal 4 aja tarawih berapa kawat nah hadirin wal hadirat rahimakumullah nah jadi Ramadan awalnya ini rahmat kasih sayang Allah nang cangkal lawan nang kada cangkal sama berdaan ama panangahannya keampunan Allah akhirnya yatkun minan nar kebebasan daripada api neraka. Nah kemudian puasa ini hukumnya wajib fardu ain perorangan bagi kita nang orang Islam nang balik mukallaf nang berakal dalilnya ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang sudah beriman, hai orang-orang yang sudah percaya kepada Allah, orang yang sudah mengenal Allah, orang yang makrifat kepada Allah, kutiba alaikumusiyam, kutiba ay furidah, diwajibkan kepada kalian berpuasa kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana diwajibkan kepada orang-orang yang sebelum kamu, la'allakum tattaqun, agar sekiranya puasa itu dapat menjadikan kalian benar-benar bertakwa kepada Allah. Nah jadi Al-Quran yang satu ayat ini menyatakan bahwa salah satu sarana, salah satu cara agar kita menjadi hamba Allah yang takwa ialah berpuasa di bulan Ramadan ini. Berpuasa di bulan Ramadan ini. Kenapa? Karena orang-orang bahari pun nang sebelum nabi kita, nabi-nabi nang terdahulu, umat-umat yang terdahulu juga mereka puasaan. Cuma puasa umat nabi terdahulu itu balayan daripada kita sedikit. Dan puasa umatnya Rasulullah, puasa kita ini kenyaman daripada puasa umat-umat Nabi nang bahari, umat-umat Nabi nang terdahulu bahari. Kalau puasa umat-umat Nabi nang terdahulu bahari, itu mulai startnya puasa itu di malam hari apabila guring. Umpama Isya jam 7 umpama. Makan, minum, guring jam 8. Nah mulai jam 8 itu dihitung dah puasa. Ingat hitungan puasa umat bahari itu bila mulai guring di situ mulai puasanya. Umpama malam jam 1 hanya terguring, nah mulai jam 1 itu dihitung puasa. Bila songsong guring, songsong puasa.
Jam 9 goreng, jam 9 mulai puasa. Nang jam 9 goreng ini malam, bila tak bangun kina malam jam 1 jam 2 kada boleh napa-napa, makan minum kada boleh. Mulai bang dah puasa. Hah, ngalih kada? Ngalih. Siangnya pulang sarianan sampai maghrib hajar berbuka kaina pulang. Jadi kurang lebih puasa umat Bahari itu kakak ibarat 24 jam sehari enam sama laman 23 jam puasa. Nyaman lah 23 jam. Ada kalau ya ada. Kita ini pun berapa? Kita ini puasa kurang lebih 13 jam aja. Kurang lebih 13 jam mulai jam 5 sampai tengah 7 malam, kurang lebih 13 jam dibanding lawan 23 jam tadi liwar beratnya mulai malam guring puasanya, siang sarianan sampai maghrib pulang. Bila imbah berbuka pulang guring ada boleh napa-napa pulang. Ada kita nih alhamdulillahnya apa, siang aja malam kada lagi puasa. Anak begawi apa kalanya malam ya ada sakanya malam yang 4 puasa juga kada kawan apa-apa lagi. Kada kawan beparak bini lagi. Ya ada seandainya malam itu juga puasa. Cuma oleh karena dirubah sudah dinasah maka itu kalau siang aja. Sedangkan siang ini kan puasa. Lamun kita kada hati-hati menjaga dan membatalkan puasa itu rancak kagawi. Di zaman Rasulullah dalam riwayat itu ada seorang laki-laki yang mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ulun di siang puasa di bulan Ramadan ini ulun begawi lawan bini ulun. Apa begawi apa? Begawi lawan bini ulun. Lalu kayak apa ulun? Ujar Rasulullah, puasamu batal dan engkau wajib bayar kifarah. Apa kifaratnya? Kifaratnya ini dalam kitab mazhab Syafi'i, satu yang pertama memerdekakan abid atau hamba sahaya. Ujar si laki-laki tidak berisi pembantu di rumah, tidak berisi. Kali tidak berisi apa? Kali tidak berisi budak, kali tidak berisi hamba sahaya. Yang kedua ya Rasulullah bayar kifaratnya engkau puasa 2 bulan berturut-turut. Kakak ibadat sebulan 30, 60 hari puasa. Ujar si laki-laki ya Rasulullah, jangankan 2 bulan berturut-turut, pacangannya kayak puasa nang sebulan ini kan tak hilap siang. Lagi pacang 2 bulan berturut-turut, nang 2 bulan berturut-turut 60 hari ini bila batal di hari nang kali 59 bahasa pulang mulai awal satok, nyaman lah. Adalah jadi nyaman itu ya kada cakap menyambung aja lagi mbah batal itu kurang lebih ini bahasa pulang mulai 1 maitong 2 bulan berturut-turut ya Rasulullah kada sanggup juga. Nang ketiga ya Rasulullah, engkau bayar kifarat memberi makan 60 orang fakir miskin, sahikung orangnya 1 mod. Ujar si laki-laki kada mampu juga. Jangankan memberi makan orang, ulun dan saparanakan bahnu makan bahnu kada. Lagi beri makan orang 60 higong sehari sama sapulang saigong. Lengkap ujar mazhab Syafi'i dengan lauk pauknya namun hendak. Cakap ibadat kita itu samot itu ya kurang lebih salitar, lauk pauknya ya kurang lebih lah 50.000 lah sehari. Kurang lebih memberi sedekah makan kepada fakir miskin selama 60 higong orang. Nah, mazhab kita Syafi'i kada boleh memilih nang langsung nomor 3 ini kada boleh. Bila menggawin itu di bulan puasa, kada boleh memilih nang bayar kifarat ni salajur nang bersedekah atau memberi makan 1 mod miskin ni kada boleh meluncak salajur ke situ. Harus kali yang pertama memerdekakan abid kadida Indonesia. Nomor 2 harus mengusahakan puasa 2 bulan berturut-turut. Puasa harus juga kan, lamun kada sanggup juga, nah hanya nang ketiga nang ini. Nang ketiga yang ini memberi makan kepada fakir miskin 1 mod sehari kepada seekor orang. Nah, ada boleh langsung ke nomor 3. Ujar si laki-laki kada kawa juga memberi makan orang fakir miskin. Kemudian ya Rasulullah mengambilkan dalam hadis itu ya kurang lebih ada bakul wadahan kita wah ini nang berisi kurma. Apa sampai kada? Kang berisi kurma. Nah, ya Rasulullah kurma bawa bulik sedekahkan kurma ini lawan orang nang fakir miskin nang ada di kampungmu. Ujar si laki-laki ya Rasulullah, di kampung ulun tuh ulun nang miskinnya.
Malik ya Rasulullah. Dalam hadis itu biar Nabi itu ketawa sampai kelihatan geraham sidin. Saking lucunya itu juga sama aja kita tadi juga. Ulun Rasulullah yang miskinnya. Nah ya Rasulullah ini. Mbah bang kayak apa? Ayo hak ya Rasulullah. Kamu merdekakan kada kawa. Yang ada puasa 2 bulan berturut-turut kada kawa. Memberi makan orang fakir miskin 1 pot saikong kada kawa. Bersedekah di kada kawa. Ujar Rasulullah tunggu sampai ikam ada rezeki berduit. Kita hanya bayar. Nah ini menjadi hukum lawan kita. Madhab Syafi'i. Jadi lamun kita kali dapat duit saat ini kaina dibayari dua nih itu kiparatnya itu cuma dengan catatan kayak apa nang istilah nang bayar kiparat gitu. Aku aja menggawe bini bulan puasa bayar kiparat lah jar. Nah kayak apa ini kisahnya? Dalam fikih 1 pertama di bulan Ramadan syaratnya. Nomor 2 puasa orangnya. Lamun sudah ada puasa dia berapa kali sehari bulan Ramadan kada bayar kiparat nintoknya nang puasa tuh nang itu. Itu perlu dipahami. Kamu dia bila menggawi bini bulan puasa ini bayar kiparat. Takuni hulu ikam puasalah nang laki nih puasalah. Jangan nang laki kada puasa, mun kada puasa kada bayar kiparat itu. Nyerang bayar kiparat tuh nang puasa kada aja aku kada ingat bepang kada ingat itu. Kada ingat itu. Nah itu syaratnya dah bulan Ramadan di siang hari kurangnya puasa. Lamun sudah kada puasa kada hulu ada apa-apaan kada bayar kiparat. Ya syaratnya puasa. Laki bini kada bayar kiparat, kada nang laki dia nang bayar kiparat, nang bini bang, nang bini kada. Nang bini bayar puasa aja bang, betul. Nang laki bang, nang laki bayar puasa, lawan bayar kiparat. Kenapa jadi nang bini kada bayar kiparat? Karena cara istilah makan nang bini itu bangangah aja bang. Iyalah, nang laki ini menyuap. Jangan ada nang laki ini makan nang laki ini nang bayar kiparat, nang laki ini nang bayar dan nang laki ini nang bayar denda. Nah itu perlu kita katakan nih. Bila orang menggawi bini bulan Ramadan, aku nih puasalah. Bila kada puasa, kada bayar kiparat. Ya kada bila puasa nang hanyar bayar kiparat. Lalu pang kayak apa ajar? Sakira kada bayar kiparat. Kira kada bayar kiparat kayak apa? Nah ini ulama terkadang kemudian ulama fikih itu ada baulah hilah ngarannya. Hilah itu dalam ilmu fikih ngarannya jalan. Ada kalau rajin terkadang kita bahilah aja orang mati bahilah. Hilah itu artinya jalan. Karena ada orang yang kada percaya lawan hilah. Arti hilah itu cara tipu daya umat. Kasar benar itu memaknai tipuan ya, hilah itu tipuan. Ulama fikih memaknai hilah itu jalan apa? Jalan untuk menyelamatkan. Lalu dengan hilah ini adanya cuma di ulama fikih. Jadi ulama fikih ini terkadang mengambil hilah, mengambil cara, mengambil jalan. Hendak juga terkadang jima berkumpul di bulan Ramadan, diulahkan jalan. Lalu kayak apa? Makan pada hulu, minum pada hulu, berpacah pada hulu. Hanya monotoinya. Lalu kada bayar kiparat jadinya. Kenapa? Ada puasa. Nah ini udah memedahkan aja, cuma jangan dijauhin ini. Betul lo buat yang ada ini makalan Tuhan ngarangnya. Karena di akhirat dapat aja gitu siksa. Dan Tuhan ini berhari-hari waktu di dunia alim bang. Lalu ada maulah hukum nang itu yang ada di akhirat tetap disiksa Tuhan. Kenapa? Babi pintar seorang. Lo kuai asa kada tahan siang hari ini titikan lioi. Ya ada. Lalu kayak apa ini? Sudah makan lagi, minum lagi. Ya ada umpamanya, berpacah pada hulok, berbeta pada hulok. Lalu kada puasa, lalu bagaimana? Lalu apa tadi? Puasa tadi. Agar orang-orang bahari itu puasa. Nah terkadang umat Nasrani itu mereka puasa. Bahari itu umat Nasrani itu puasa. Mereka itu memilih waktunya. Waktunya hanya memilih seorang. Ada kita umatnya Rasulullah, mulai zaman Rasulullah puasa ini kada kawa memilih waktu, kada kawa memilih cuaca. Umat Nasrani bahari itu mereka memilih waktu dan cuaca. Apabila cuaca di musim panas datang bulan puasa, mereka puasa di bulan musim panas itu 1 mat aja sampai minggu udah nyampihan. Kayaknya memilih musim hujan hanya menyambung pulang. Sakahandak mereka waktunya. Nah ujar mereka, oleh karena sakahandak kita memilih waktu puasa ini,
terpaksa kita mempalasi lawan Tuhan puasa kita nih kita jadikan 50 hari karena jadi 30 hari. Kenapa? Karena kita jangan mereka berpintar-pintar memilih waktunya sauran. Ya ada bila musim panas satu mat aja puasa karena musim hujan menyambung. Jadi 30 hari menjadi 50 hari membayari itu tadi. Kita bang umatnya Rasulullah ada memilih waktu dan cuaca. Apabila sampai bulan ke-9 daripada Gelendil Hijriyah Ramadan itu namanya cuacanya panas kadingin kah wajib puasa dan kada boleh dikurangi bila sudah mulai 1 sampai habis. Bila sampai bulan ke-9 juga kalau Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Bulan ke-9 kalender Hijriyah Ramadan namanya. Kayak apapun cuacanya tetap ada boleh wajib disempurnakan mulai 1 sampai akhir. Nah itu Abdullah Al-Haddad dalam kitab Risalatul Ma'awanah ujar beliau mengatakan nafsu yang ada pada diri manusia ini lebih bersangatan harapnya daripada 70 ikong iblis. Iblis 70 ikong, ada 70 ikong iblis lebih harap nafsu yang ada pada dalam diri kita nih. Lalu kenapa seandainya kadidah iblis manusia ini masih kawa berbuat maksiat, manusia ini masih kawa berbuat dosa. Seandainya kadidah iblis ada ini iblis harus nang tersangka. Seandainya kadidah iblis tak manusia ini masih berdosa, manusia ini masih kawa berbuat maksiat. Kenapa? Lantaran nafsu yang ada di dirinya ini. Ada iblis tuh nang orang sudah jahat terdahulu. Lalu lagi sampai tulang gara-gara iblis pangja, padahal cakanya kadidah iblis manusia nih masih berbuat maksiat kawa, masih berbuat dosa kawa. Siapa? Lantaran nafsu ini. Jadi nafsu ini lebih bersangatan daripada 70 ikong iblis. Nafsu ini setiap saat dan keadaan selalu berperang dengan akal kita ini. Makanya manusia ini diberikan akal, diberikan nafsu yang setiap saatnya selalu perang dengan akal dan nafsu ini. Nafsu ini cenderungnya kepada hendak nang nyaman-nyaman dan kada memikirkan nang pacang akan datang ke nafsu. Tapi lamun akal itu memikirkan, akal ini memikirkan. Ujar nafsu kakak imbah berbuka kakak ina gen Allah tarawih malam besok jan ada masih ini nafsunya nih. Jan nafsu lapah tadi siang tadi kakak berenarana ya Allah berebah-rebah malam besok jan malam ini hanya 7 juha malam besok malam depan panjang lagi jan nafsu ini nafsu nih pertanyaan. Ujar akal nih 60 bulan Ramadan ya malam besok langsung kawal lagi. Ini akal lagi nih akal. Lamun nafsu ada maunya, nafsu itu hendak nang nyaman-nyaman, hendak nang santai-santai. Nah oleh karena adanya puasa lalu kita ini melatih nafsu kita ini, melawan nafsu kita ini nang sifat nafsu tadi hendak nang nyaman terus. Lalu nafsu ini dilapari, nafsu ini dihausi agar sekiranya tunduk dan lamah. Nah itu nafsu. Nah kemudian Rasulullah bersabda, "Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Barang siapa yang mengerjakan puasa bulan Ramadan, orang itu beriman kepada Allah, mengharapkan ridhanya Allah semata-mata karena Allah, orang itu akan diampuni dosa-dosanya nang terdahulu. Jadi Rasulullah mengatakan orang yang puasa Ramadan ini apabila puasanya itu akan menghapuskan dosa-dosanya yang terdahulu. Al-Quran mengatakan puasa itu akan menjadikan engkau menjadi takwa. Nabi mengatakan puasa itu akan menjadikan penghapus dosa-dosamu yang terdahulu. Nah itu. Jadi puasa yang kayak apa? Puasa yang kayak apa? Yang bisa menjadikan dosa kita itu terhapus dan fikih atau syariat Islam. Makanya orang yang puasa ini harus berilmu puasa. Ya ada al ilmu imamul amal wal amalu tabi'uhu. Ilmu itu imamnya amal, amal itu mengikut aja di lawan ilmu.
Jadi makanya nuntut ilmu tuh wajib. Jadi puasa nang bisa menghapus dosa itu puasa orang yang berilmu. Makanya jar Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atas." Berapa banyak orang nang berpuasa nang didapat cuma lapar dan haus, kada berpahala. Kenapa? Manggawi puasa kada berilmu. Apa itu ilmu puasa? Sudah maklum diketahui bersama, ilmu puasa itu cuma 5. Satu rukunnya, nang sunat-sunatnya, nang membadalakannya, nang makruhnya, dan nang menghilangkan pahala puasa. Kurang puasa wajib mengerti dan tahu rukun puasa, nang membadalakan puasa, nang menghilangkan pahala puasa, nang makruh dalam puasa, nang sunat dalam puasa, nang sunat dalam puasa. Bila kada mengerti nang 5 itu, terkadang kita banyak talanggar atau tagawi. Di antaranya nang makruh dalam puasa ini banyak kita talanggar. Apa arti makruh? Arti makruh itu jar orang Tuhan kita bahari, pahala puasa itu bahalus. Pahala puasa itu bakulus. Ya kada bedikit bujur pun puasanya kada batal, cuma puasanya kurus akibat menggawi nang makruh di rahatan puasa. Nah, panang makruh rahatan puasa di antaranya guring aja beri dia nan pada sing bangunan. Mbah orang pembacaan jam 7 ini guring. Pukul 1 kena bangun bajuhur Mbah bajuhur setengah 2 guring pulang. Pukul 5 kena bangun besar. Yang ada guring aja, banyak guring daripada bangun makruh. Yang walaupun jar Nabi naumus shaim ibadatun, guringnya orang puasa ini ibadat. Itu hadis Nabi secara zahir. Secara makna ulama hadis memaknai guringnya orang puasa itu jadi pahala, apalagi beramal. Nah, itu maksudnya. Ada ini kan dia sama-sama guring berpahala, guring aja beri dia nan makruh. Ada karasaan nih jari ini puasa muhaikam jurang guring aja terus orang sakit ya enggak. Itu satu makruh kebanyakan guring. Jadi guring tuh ya tang harianan aja cukup baik dah. Ibadahnya tuh jangan lagi ya ada. Ini kada sing bangun beri dia nan makruh itu jangan, maka malaikat keluar seorang laki dan bini guring beri dia keluarnya apa? Ini awal guringnya aja buruk mata ya tak. Kan malaikat sawan yang orang guring aja beri dia nanti bujur kan puasa kan. Nah, satu. Yang kedua, makruh dalam puasa ini diantaranya 2 nang rancak tagawi basigar mandi matahari berlewasan berendam haba kuku kepala berjam-jam makruh ninto ya ada. Atau tang hari puasa sadangnya buka kulkas masuk ke kamar situ kepala nyaman bikin situ. Apalagi buka kulkas, bahaya banget kulkasnya berbuka ya kada andak bentar buka kulkas bener kali ini nyaman bener dingin pada AC. Coba aja jam 2 itu kan ada tang hari jemalah ada buka kulkas di rumah kan buka marijab kan awak naik juga marijab kan saking dinginnya tuh ya kada nyaman situ andak bentar situ bener lagi nyaman bener makruh itu ya kada boleh. Nah, kemudian lagi kita makruhnya dalam puasa ini makan sahur bakanyang-kanyang. Tuh kakanak aja nih tok nang Tuhan jangan. Dan jangan makan nakaya. Jangan isok puasa kuat. Ya, dan isok puasa kita nang Tuhan jangan. Makruh makan sahur bakanyang-kanyang. Kenapa? Karena orang nang puasa ini jasadnya, jasmaninya, tubuhnya harus ada mempunyai perbedaan dengan nang kada puasa. Harus ada mempunyai perbedaan nang kada puasa. Lamun nang puasa ini pina sigar, nang pina awak nang kaya kada puasa, kaina curiga orang itu pina sigar. Nah, awam tu jurang. Nah, raja-raja nah jurang itu awal aja, tangan lawan akhir. Ya ada curiga orang. Kenapa seorang juga pina sigar? Coba dong pina kayak orang aja juga awak pina panas, pina lemah gemulai. Ya ada sekalinya apa tang hari makan. Nah, itu. Artinya perbedaan ada. Tubuh kita lawan nang puasa, lawan nang kada bibir ga pina kareng nang nyata benar Allah awak pang pina menyisip saikit ya kada. Nah, itu ada tandanya puasa. Ada ini kada gimana ya? Tambah bulan puasa tambah berlemak. Nah, jawab tuh gini. Artinya senang aja ya Allah. Nah, jadi harus ada perbedaan. Nah, kemudian lagi tubuh kita ini harus ada perbedaannya seperti ulang nang tadi kat nang puasa harus ada nang perbedaannya. Di antaranya lagi nang makruh yaitu kita siang hari ini masuk ke kamar
lalu ditutup rapat-rapat kamarnya, dibuka asik baririanan, balukup lagi dalam kamar tuh asik makhluk juga itu. Sekali keluar kamarian jah jam 5 kan sudah hari jarurang ada panas nih hari ini nah bangun dalam kamar rabesi ya ada orang alham di luar kalau bukan gelebekan kepanasan kada karuan rasa ini dalam kamar besi tak kenapa-napa sarianan di situ pang nama ulah makrohnya ada inya kada merasakan lapar haus lapah dan uyuhnya puasa ada jadi orang nang puasanya harus ada merasakan lapar dan uyuh itu nah harus ada itu namun tidak merasakan itu apa kurang pahala puasa. Yang terakhir yang memakruhkan puasa itu kita mencium bau-bauan nang nyaman benar sampai puasa itu kada kerasaan. Makanya makruh siang hari Ramadan ini berminyak harum. Kenapa minyak harum itu baunya nyamannya itulah yang menghilangkan rasa puasa nih. Apalagi aja terkadang orang Tuhan yang tahu di hukum BG sadarnya culik minyak angin sabuakan ke hidung atau nang berhiutan tuh artinya mang di sini aku bila puasa gini nyamannya tuh nggak boleh makruh ada nah itu kada boleh ini tuh ya kada boleh makruh halus pahala puasa. Nah kemudian lagi nang didengar nang TV aja jumalai nang diputihin itu makruh juga itu atau TV aja nang dihadapi makruh juga kenapa kada karasaan waktu tuh ya kada karasaan nang kada karasaannya itu nama ulah makruh tadi. Nah jadi perlu kita ketahui dan itu nang terkadang nang kita banyak kalanggar nang makruhnya itu mandi datang hari mandi kada apa cuma jangan terlalu lawas dan jangan bangui kepala berhimat-himat ya kada agar nantinya sigar jangan sigarnya itu nama ulah makruh. Makanya bulan puasa ini mandi itu nang sunat nang berpahala imbah maghrib ku sunat mandi anak bisa hendak tarawih itu ku sunat dan dapat pahala itu ya, jadi mentanggung imbah asam itu kudu mandi dulu kain aja imbah maghrib anjar mandi dapat pahala. Bila sudah tahu hukumnya pada itu sunat mandi imbah maghrib bulan puasa hukumnya sunat walaupun kada berniat nawaitul ghusla dan lagi kada apa lagi jurang ikam kada jadi mandi sunat hukumnya nah ya dah dapat pahala itu. Nah sampai waktunya dibahagia limpat hapulang deh ya kada ini bila terlalu lancar nih ya dengan ampihi lagi dari supan benar ya kada kurang lebihan deh yang mintu jurang juga. Nah kemudian ulun pribadi mengucapkan ampun maaf lawan biang beredaan wabil khusus jiran tetangga ini ulun bini ulun anak ulun kalau kita salah akhilaf lawan biang saberedaan di jiran tetangga kita beredaan di sini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita, mengampuni dosa-dosa kita, dapat kita menyempurnakan Ramadan tahun ini puasa dengan sempurna, tarawih dengan sempurna. Kemudian Allah mudah-mudahan memurahkan, meluaskan rezeki kita yang halal, yang banyak untuk ongkos kita di bulan Ramadan ini. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf ampun maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.